ใครคุยอยู่ข้างฉัน Nothing beats a leisurely evening flight. I was going to try out for the Quidditch team this year. I practiced doing a loop the loop. โอเคเด็กจับกลุ่มดินทากันขอต้อนรับเข้าสู่โจเกลัสเกมมิ่งนครแห่งราชากูเปิดมายังวันนี้อยู่กับ Hogwarts Legacy EP ที่เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะไอ้ตัดต่อฝากแปะด้วยว่า EP ที่เท่าไหร่Handy resource indeed, your field guide. 29 หรือ 30 วะ ตอนนี้เราก็จะไปทำเควสกับป๊อปปี้ก่อนนี่เรามาในชุดควิดติดเราก็ต้องขี่ไม้กวาดเท่านั้นไหนว่าเควสป๊อปปี้อีก700 ไมล์โอ้ my god ไม่ไกลเท่าไหร่อัพไม้กวาดมาเต็มขั้นแล้วจ้าOh, I'm gonna enjoy this. ทำไมเสียงมันอยู่ข้างหูวะไหนอยู่ไหนโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรเยอะแยะไปหมดโอ้ยโอ้ยถึงแล้วโอเคฉันเปิดใหม่แล้วเนอะเปิดใหม่จริงๆใช่ไหมAnd you say they made it after you placed the moonstone? Lumos, do you know why or what it means? Does it have to do with the Snidgets? The breadth of one's knowledge can be as wide as the seas, and yet only run so deep. โอเคค่ะคุยอะไรกันมืดๆค่ะ Tego. อุ๊ยกดผิดปุ่ม It's good to see you again, Doran. Did Poppy tell you about everything that's happened? She did, and I am glad to see that you are both safely returned. I did question the wisdom of sending you on a path at a time when that path was unknown at best, deadly at worst. But the acumen of the centaurs is neither personal nor partial. The skies tell us what is to come, and often we do not know what we have seen until it has come to pass. You knew the poachers would try to kill Poppy and me. I did not know, my young friend, but I shall say that I was not surprised. It was in much the same manner that I expected our first meeting. I don't suppose you'd like to start from the beginning. I think Poppy and I could use that. Of course. I find it is often the best place to start, is it not? Many, many moons ago, I divined a series of events. Their meaning long evaded me, until you brought news of the Snidgets and their poacher pursuers. I believe the symbol created by the Mooncalves dance marks the place the Snidgets are hidden. And serendipitously, I believe that I know the very place. Please, go on. I have seen that symbol only once, on a rock face in the cliffs of the forest. You should make haste there. The Snidgets that have been kept there for so many years may no longer be safe. ค่ะหนูจะรีบตามหาอยู่นี้เลยค่ะ If you're right about this place, then we should make our way there. I shall see you there. We cannot afford to lose the Snidgets once again. หมดแล้วแค่นี้เหรอแปลว่าฉันเดินปุ๊บภารกิจจะขึ้นไม่วาร์ปเลยดีกว่าหมดแล้วไปที่ภารกิจหลักจบภารกิจหลักแล้วถึงจากนั้นได้ไหนวะแผนที่ถูกแล้วแผนที่ไม้กีสิทธิ์พิเศษในฮอกมีดอันนี้ไม่ใช่โว้ยจะไปฮอกมีดโว้ยเดินมองอะไรหนูเตะเลย อย่าหาเรื่องเด็กสิ There's Ollivander's. I hope he can help me craft the Keeper's wand. กูเป็นโอลิเวนเดอร์ไปศูนย์หลักเหรอคะโอลิเวนเดอร์คะหนูมามีเรื่องให้ช่วยค่ะ Hello, Mr. Ollivander.
I wondered if you might be able to help me with something. Good to see you, my young Ravenclaw friend. Allow me once again to express my family's gratitude. They were pleased to learn that the wand Richard Jackdaw disappeared with those many years ago had been located, even if it was somewhat unusable. Glad to hear it. Now, I received an owl from Eleazar, Professor Fig. He was a bit cryptic, said you need to have a special wand crafted, that you'd bring me the materials. Yes, sir. I have them here. Oh, my. How extraordinary. Remarkable design. I will be honest, I have never crafted a wand in this fashion. Repaired broken wands, of course, but this is something else entirely. Keeping me on my toes, aren't you? I think I can work with what you've brought me. Let me see what I can do. รอค่ะ แล้วก็เข้าสู่ช่วงการรอเหมือนแบบลูกคลอดแมวคลอดอะไรสักอย่าง มันจะไม่เสียหายใช่ไหมคะมันระเบิดดีใช่ไหมคะ It is done. เสร็จแล้วมาเกียสิทธิ์อันใหม่ที่ใช้แค่เปิดประตู I should warn you, I've never seen a wand like this before. My suspicion, as Professor Fig implied in his letter, is that it serves a unique purpose. I doubt you shall find much use for it otherwise. I understand. Thank you, sir. เพิ่งว่าสังเกตด้ามจับมันเป็นไปตามสีบ้านด้วยเว้ยสวัสดีเจ้าลูกวูด I'm afraid you're on your own. I've ensured that we have a moment to ourselves. Oh, come. No need for such theatrics. In light of what Ranrock now knows, you must agree that our interests are aligned. Our interests will never be aligned. You would let goblins take what is rightfully ours? The final repository belongs to wizard kind. We would be fools not to work together. What's that you've got there? เสือก Might this sudden visit to the Wand Maker have something to do with our mutual pursuit? I have no idea what you're talking about. That repository is my birthright! Charles Rookwood wouldn't have wanted you near it. The arrogance. Should have known better than to try and reason with a child. I've always said, children should be seen and not heard. คำพูดคุณนะคะ เร็วเตรียมการก่อน Let's get this over with. Let's get this over. ไม่เห็นฉันหรอ Oh, try not to make it. No one hides from me. You like a You're easier to spot than an irrumpent. cast that screaming root. Nothing. เอาไปเลยค่ะครับสามีแท้ How delightful. มาช่วยฉันหน่อยคนหนึ่ง Experience มากโอ้ยทำไมมันกระตุกขนาดนี้ Pay for your deeds. ไปฝ่าย Leviosa! เ
นะดื่มด้วยเอานี่ไปอีกทีถึงความเจ็บปวดรวดร้าวยิ่งกว่าเดิม That's mine. You should have joined me. อยู่ไหนแกอยู่ไหนอย่าฉันไม่ให้แกอยู่ด้านบอกไม่มีทางเพราะฉันจะใช้อวตารเก็บแกเท่านั้น No more happy. Oh, I'm gonna enjoy it. You've made a mistake. แกใช่ล็อกวูนไหมฉันหาล็อกวูนไม่เจอ You're going to regret. ล็อกวูนอยู่ไหนวะ You little coward! You may have eluded me now, but you'll pay the price for it next time. ได้ไหมเนี่ยไม่ได้เอ้า Made a mistake. ไม่ได้ก็ช่างมัน Shut your mistress! Oh! Time to even the odds. อันหนึ่งนะ Petrificus totalis! Oh, what's the lot? เอาไป Rings. Flash! นี่ใครอ่ะ Petrificus totalis! อันนี้บังไปแล้ว ช่วยทีนะจ๊ะ Petrificus totalis! โอ๊ยอีก Aha! Back for more. โอ๊ยใครมาข้างหลังเอาไปอีกหนึ่งดอกช่วยหน่อยจ้ะ On your toes! ไว้ Petrificus totalis! You'll pay for that! อันไหนดีวะอันไหนอะไรอันหนาอัศนี Petrificus totalis! โอ๊ยเอ็กเอาไปฉันหาคนไม่เจอ Potato! That's just the beginning. ไหน I'm just warming up. โอ้ออกไปลูกวูดอยู่ไหนเนี่ยFor a child. Aha! I see you. Oh, I shall. โอ้อยู่ไหน Nasty Flora. Potato Confringo! ใครอยู่ไหน Not your best defensive maneuver, was it? Confringo! Try not to make. Oh, at least แป๊บ give นึ it งหาคนไม่เจอ efforts. Ears are bleeding! Peace. Incendio! อ๋อเอาก่อนอย่าปลดคาถาได้ Pathetic! โอ๊ย Had enough. ช่างหัวแม่งคาไปให้หมดสวัสดีลูกวูดคน
เรียบร้อยจะแกต้องแพ้สุดจบทิ้งกระเป๋าไว้ชั้นอันหนึ่งที่หาอะไรหรือเปล่าหาลูกบูธเพราะเคยสู้อยู่ครั้งหนึ่งตอนอันนั้นเป็นช่วงเกม I เปิด can't เยอะ believe it. Rookwood's reign is finally over. I'll need to send an owl to Natty right away. For now, though, I need to get back to the map chamber and tell Fig what's happened. จ้ะ Revelio. ตอนฉันเป็นช่วงเกมเปิดด้วยมั้งมันมีเลยเป็นบั๊ก ก็คือถ้าใช้วันเคดาล่าโดนลูกบูธมันลงมาสู้เองด้วยไงเอาไปดาแล้วก็คือชนะเลยไม่ต้องมาสู้หลายรอบ แล้วต่อมาแม่งแก้บั๊กอ๋อมีหน้า ขันคอโอ้มีหน้าทำไมตัวที่2ถึงไม่มีเขาแก้เอาออกไปนี่เดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้นแล้วมั้งโอ้ยกระตุกไหนฉันเห็นอยู่นะหีบอยู่นี่ไม่ใช่อ๋อกดผิดเองก็ว่าอยู่ทำไมมันเปลี่ยนหลายรอบมันจะถามหลายรอบปะอุ้ยหนูน้อย แป๊บนึงนะกี่ตัวนะมานี่ดิเซอร์มานี่แล้วจะโนเมื่อกี้ล่ะแป๊บนึงนะแกจับนกกับแมวไว้ด้วยกันหรอช่างเป็นคนที่ไร้กาจมากหรือเขาจับมาเป็นอาหารวะโอ้ยดาร์กไหนมีอะไรให้เก็บไหมไม่มีเนาะเมื่อกี้เห็นคนอยู่คนหนึ่งเนาะอยู่คนหนึ่งใช่ไหม Betting on the dragon fights was the best decision I've made yet. Someone's going to regret. จบแกไม่ช่วยเพื่อนเหรอไอ้พวกนี้ชอบเลี้ยงแมวจริงๆอุ๊ยไปไหนจะไปไหนไอ้หนูมาให้ฉันเอาไปขายบ้าง Professor Howin will never believe this. แล้วเราจะมี1ทฤษฎีแต่แป๊บนึงนะฉันอยู่ไหนกันในส่วนของโลกวะเนี่ยโอ้ยไม่ใช่อ๋อผิดปุ่มอ๋อมาอยู่ตรงนี้เลยกลับไปที่ฮอกวอตส์ที่ชั้นข้างใต้นี่โอเคมีทฤษฎีหนึ่งที่เราว่า โอ้ยขันคอตอนนี้คำสาปของแอนก็คงโดนถอนไปแล้วล่ะคนที่ล้างคำสาปไม่ใช่เธอไม่ได้เป็นคนล้างคำสาปแอนฉันนี่ฉันที่เป็นคนทำทุกอย่างเพราะลูกวูดมันตายไปแล้วไงอาจารย์ฟิกคะหนูฆ่าลูกวูดไปแล้วค่ะ Victor Rookwood is dead. He confronted me as I left Ollivander's with the Keeper's wand. I had to defend myself. Godric's heart. Are you all right? I know you're well able to defend yourself. I've seen it often enough. But Rookwood himself...
หนูขอโทษค่ะหนูต้องปกป้องตัวเองพูดเซฟไปก่อน He would have killed me once he found the repository, if not before. I had no choice. You're right. You had no choice. You did what you had to do. The wizarding community owes you a great debt. Thank you for saying so, Professor. I'm ready for what's next. All right, then. The keepers have been waiting. ค่ะ You have completed all of our trials, and you have done so under circumstances even I did not foresee. You understand now why all of this was necessary. The portkey, the vault, the locket, the book, the trials. To ensure that one with the ability you and I share would make the same choice that San, Neve, Charles, and I did. Now that you have witnessed my memory, you understand all that is at stake. Not everyone is what they seem. As you know, light does not exist without shadow, nor shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Even the most well-meaning and competent amongst us cannot possibly know the consequences of manipulating what should be beyond our reach. What lies in the repository must never be released. Resist the temptation to destroy or control it. The magic that you have so carefully honed must now be used only to protect the secret we keep. You have the wand. You will know when to wield it. We leave our legacy in your hands. เรียบร้อยก็ไม่แปลกใจที่อะไรมันก็อยู่ใต้โรงเรียนฮอกวอตส์โอ้โห Astonishing. เนี่ยก็เป็นซิป Must be the way to the repository. Please meet me as soon as possible. I received an interesting owl from Joanna Bickle about Harlem. We can only hope that we're not too late, and that we find nothing but a repository undisturbed beyond this door. ค่ะแต่หนูไปทำธุรกิจอื่นก่อนค่ะมันคืออันสุดท้ายแล้วนี่สองภารกิจนี้แค่นี้แหละไปเราไปร่วมสู้กับนาซายกันเอ๊ะไม่ไปของนี้ดีกว่าลูกไก่ในกำมือสนิทเจ็ดอะไรเนี้ยใครแปลชื่อคะอ๋ออยู่ตรงนี้วาร์ปได้เลยเร็วมากแปลซะน่ารักเลยภารกิจลูกไก่ในกำมือไปเควสนี้จบแล้วเควสโอไนจบและอีพีต่อไปใช่ฉันมองแผนไว้ประมาณนั้นอะไรมีอยู่ข้างหลังว่าดูเสียวๆออกมาป่ะ How remarkable. เรียบร้อยแล้วป๊อปปี้มาเลย I got here as soon as I could. Did you see the symbol above the entrance? It's the one the mooncalves made at the henge. Of course Doran implied as much, but to see it up there... Could this actually be where the Snidgets are hidden? Let's find out. Doran's waiting for us just up ahead. I'm ready if you are. Can you believe it? Actual Snidgets. Revelio. I'm glad we seem to be a step ahead of the poachers. It is a little strange we haven't heard anything from them. If we're lucky, they're still poring over Gran's research. There was a fair amount. We, on the other hand, had Doran to guide us. Even if the poachers do somehow stumble upon this place, we shall be long gone. อ๋อแล้วฉันก็ต้องเปิดนี่ด้วย Revelio. แป๊บนึงนะเป็นกระถานิดนึงเพราะยังไงก็ไม่ได้จับสัตว์เนาะตึ๊ดอันล่างดิพอโซ
คอนฟิงโกนี่เรียบร้อยรู้สึกรำคาญแทนไหนมีอีกไหมแมงมุมมีอีกไหมไม่มีเลยเนอะโอ้เต็มเลยอย่าขอบคุณที่มาส่งของให้ถึงที่เรียบร้อยเจ้าแมงมุมน้อยเบไม่ได้มีความเคร่งเครื่องอะไรกับแมงมุมฉันชอบแมงมุมนะแต่แมงมุมในเกมแล้วมันไม่ค่อยเป็นมีกันสักเท่าไหร่เฮ้ทางขึ้นอยู่ไหนวะไม่ใช่ทางนี้อ๋ออยู่นี่อ๋อเข้าไปได้เลยหรือเปล่าเข้าได้เลยหมดแล้วอันละแล้วก็มาพัซเซิลงงๆวางบนโซนกันฮัลโหลเร็วป๊อปปี้ออกมาคุยกับคุณเซนทอร์ Greetings. I hope we haven't kept you waiting long, Darren. Not at all. Then again, it is not I who awaits your arrival. Do you have the Moonstone with you? We do. Good. It is as important to what happens next as both of you are. So, what does happen next? What are these pillars here? A safeguard, I suspect. There is only one way to find out. And as for how to go about that, the two of you may know better than anyone. โอเคค่ะแล้วก็มาไขปริศนาต้องให้ดวงอาทิตย์กับอะไรก็ไม่รู้ราหูเหรอหรือว่าอะไรวะพฤหัสเหรออันนี้พฤหัสแล้วฉันต้องอะไรกับอะไรอ่ะ I wonder if the pillars move. นี่เราโหอันนี้โอเคอันนู้นไปถึงแล้วดวงอาทิตย์อยู่นี่มานี่ถูกไหมไม่ถูกถูกไหมแปลว่าสลับที่กันโอเคส่วนอันนี้วันนี้ใช่ไหมPerhaps it has to do with the light in the darkness. Revelio. ปริศนานี้ฉันก็ยังงงอยู่เหมือนเดิมหาวิธีเข้าซากปรักพังอ๋ออ๋อเก็ตแล้วอ๋อเก็ตแล้วมันคือเงาDo with the light in the darkness.
เรียบร้อย I did it! Look, Doran, a doorway! I suspect we all know what lies beyond that passage. And now, I'm afraid I must leave you. At least for a time. You're not coming in with us. If the Snidgets are here, the herd will want to see the truth of it for themselves. Alec especially. Go on without me. I will rejoin as soon as I am able. ขอโทษค่ะยอมรับว่า2 ตัวที่ผ่านมาฉันแก้ด้วยความงงไปตลอดไม่รู้มันคืออะไรปริศนาอย่างวะมาแล้วทำไมมีเนื้อเงือกด้วยวะ Hello อันนี้มีเก็บของ So many books. You haven't seen my grand study. อันนี้อะไร Look อ่ะ at the murals on the wall. They're all creatures. This place must have been built to protect them. They had nothing to fear. Revelio, what makes you say that? The poacher camps always felt oppressive. It's hard to explain, but the feeling was palpable. At least to me. The sense I get here is of safety and calm. Quite the opposite of the poacher camps. มันย้ายไปเถอะ แต่ทางขึ้นอยู่ไหนอ๋อเจอละเปลี่ยนเป็นกระถางบนมานี่อย่าลงใส่หัว มาเร็วเข้าที่ได้แล้วโอเคกว่าจะขึ้นได้มากระตุ้งกระตังเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวหลังๆก็แจกแต่กระตังแล้วเนาะได้แล้วโดดลงเลยไปเราไปหาSnidgetเลยก่อนโอ้ยไม่ไหวแล้วเปลี่ยนกระทะแล้วก็เปลี่ยนกระถางแป๊บนึงนะพยายามไม่ใช่ตอนหน้าเพื่อนแล้วก็ Gracious โอเคไม่ฉันต้องการระเบิดอัพมาอันนี้พวกสำหรับคางคกโอเคเอสเปรมันแทบไม่ได้ใช้เลยหนูLumos ขวางทางอะเธอป๊อปปี้เธอขวางทางฉันมืดเร็วฉันไม่อยากโดนเจ้าอันนี้แทะนะดีมาก2 ไฟอย่างนั้นแหละป๊อปปี้อย่าทำตัวเหมือน2 หนุ่มนั่นมืดก็มืด Whoever built this place certainly liked to read. And the books are all about creatures. Your gran would love it here. She would. I can't wait to tell her all about it. อย่าทำเหมือน2 หนุ่มนั่นมืดก็มืดแต่ไม่เคยใช้คาถาลูมอสเลย Revelio. Confringo. ระเบิดไปให้โมเอ้ยติด I'll wager this isn't the dead end it seems to be. But how here? Wingardium Leviosa. ถูกอันเนาะ Confringo. อุ้ยขึ้นได้ด้วย Lumos. ขึ้นได้ไงวะเนี่ย Revelio. อ้าวมีหอเก็บแค่นี้หรอ
ดูอะไรวะงกว่างกวายงก Wingardium Leviosa. ไป Leviosa. โอ้โหโดนแบบเหาะลอย Revelio. เอ๊ะนั่นอะไรอ่ะเดี๋ยวค่อยแล้วกัน Wingardium Leviosa. ไม่ได้แล้วก็เป็นไรป๊อปปี้เธอเป็นไร Of course. How clever. ได้มาแล้วป๊อปปี้เป็นไรป๊อปปี้มาร่วมสู้กันก่อน Look at this place. Little puppy squeaking. What was that? You made it. เรียบร้อยเอาไป My ears. ขอบคุณค่ะจบอย่างรวดเร็วว้าวเดนทอมาเต็มเลย Ready your wands. The fight has only begun. อันนี้มันรู้ดิว่าอุ๊ยไม่ค่อยได้ใช้เลยเนาะ The lamb rectum. Shall we move to cold and sticker? หมดเอาจะเปิดไปกินค่ะโอ๊ยนะโอ้ไม่ก็กระถาหมดมันชุลมุนเริ่มใหม่อะไรวะเนี่ยทำไมมันชุลมุนอย่างนี้เริ่มใหม่แต่ต้นของทุกอย่างอยู่ครบ Look at this place. What was that? ดีมากจะพวกหนูน้อยยืนงงๆให้มันอันนี้แล้วกันก็ทำให้หูพวกแกแตกไงจ๊ะมาช่วยแล้วเหรอเซนทอร์ Ready your wands. Fight has only. อันนี้ไม่ใช่อันนี้Expulso! You made a mistake. I'll check your pockets. Tess, they want a bio. ไหนเราเปิดปลาใครได้ไม่ได้เลยแกก็เกียเยอะเนาะกระถาโบราณมากดีกว่าโอ้ไม่ได้ใช้เลยมีตั้งเยอะตั้งแยะฟังปิงโก้มากันเลยอักเกลมาดิแกอยู่ไหนเอามันเปลี่ยนเป็นสล็อตแต่เมื่อไหร่ I think that was all of them. Are the two of you unharmed? I had hoped to return before it was too late. We're fine, but if you hadn't got here when you did, I led them here, Doran. You fought with us against your kind. I am glad to have witnessed this. I now believe all that Doran told me. Finish your work here, brother. เ
คุยกันเสร็จแล้วเหรอเขาจะเก็บของก่อนกันแป๊บหนึ่งนะคะตังค์ท่านน่าเอาไปซื้อของเพิ่มไหนจันทราสุริยาสวยงามตัวนี้7นกกระปูสีทองคือไม่ใช่นกกระปูดนกอะไรก็ไม่รู้อย่างกับทุกคนThere they are. นั่นไงไข่ทองคำไข่อย่างไข่นกกระทา All that remains is to break the charm. You want us to? I only ever wanted to see them safe, which they are. You should do it. เรียบร้อยบอกมาแล้วไอ้นกกระปูดสีทอง Merlin, they're lovely. But what happens now? They can't care for themselves, and surely once word gets out of their reappearance... No harm will come to them. The centaurs will see to that. You have my word. Thank you, Doran, for helping us to find them and to fight for them. It is you who deserves the merit, child. You did what the poachers would never have. Remember that. เอาเลยป๊อปปี้เอาที่เธอสบายใจเลยป๊อปปี้อีลูกนกกระปูดตัวนี้ปล่อยมา You both fought bravely today. Allow us to carry the mantle from you. Revelio. If it's all right, Doran, I think I'd like to stay behind and spend a little more time with the Snidgets. เย้ลูกไก่ในกำมือเสร็จเรียบร้อยไปละไปแล้วออกจากอันนี้ได้แล้วเย้เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจลองอีกหนึ่งภารกิจของนาซายเอ๊ะฉันลืมไม่ได้เก็บตังค์ด้วยอู้ตั้ง25เกลเลียนรู้สึกว่าของแถวนี้มันแพงๆเนอะไม่เคยเห็นใช้คันนกหรือซิกเกิลเลยว่ะเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยไปหานาซายต่อเลยภารกิจของนาซายแผนที่ไปเลยดีกว่าใกล้สุดจะเป็นอันนี้เนาะวับ Not sure how I'd fare in a little place like this. มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ช่างมันเถอะเพราะเราตีให้จบเลยดีกว่าฟิวหน้าตาเราอยู่ตรงนี้ Are you ready to finish Harlow? เรียบร้อยแล้วค่ะฉันจะฟินิชทุกอย่างเพื่อจะได้จบ I'm ready to finish Harlow once and for all. What is your plan? I received an owl from Mrs. Bickle. She wondered if we were having any luck going after Harlow. Suggested we could gather evidence from a friend near Manor Cape. But she warned us to stay out of it. Was rather adamant about it. Precisely. Harlow knows that we saved Archie, and that we rescued Mr. Rabe. The letter didn't come from Mrs. Bickle, did it? I do not believe it did. Harlow intends to ambush us. But now we have the upper hand. We can prepare. We are stronger than Harlow, and he knows it.
That's why he's resorting to this sort of trickery. We must go. โอเคพวกเราไปกันโอเค I don't know if we should be rushing into this. If he thinks we are aware of his plans, he may call off the ambush. We should behave as he expects us to. Fair point. All right, let's go. Brilliant. มึงรอพ่อแม่เกิดไม่ได้เหรอ Hallow's reign ends today. Perhaps we ought to inform Officer Singer of our plans. I already sent to let her know that we were following a lead given to us by Mrs. Bickle. Are you concerned she might tell your mother? Indeed she will. I am tired of hiding it from her. My mother needs to understand that I will not be safe from the Ashwinders until everyone is. I shall pursue them until they are finished, and I think she knows that. As do you. That I do. Keep an eye out. Harlow is likely around here somewhere. I sense he is close. Where is he? I do not know. We should look around. เอาล่ะเราจะแทบไม่มีอะไรใช้เลย Ashwinders, we were right. Expulso! Fight for me! ปิ้วมันปิดโปรเจคเตอร์เร็วมาก Incendio! โอ้ปิดไม่ได้ That's the best! Incendio! Made a grave mistake. ไหนใครมาพร้อม Who goes there? Oh, I'm gonna be. Well done. เอาระเบิดไป1 ลูกฉันต้องการตัวนู้นโอ้ไอพวกที่ชอบใช้เกาะไอ้เสียดโอ้ช่างแม่งแล้วกัน Incendio! ไม่โดน Knew you ลาบเลยเอาไปกิน1 ลูกเอาไปกินไหนเอาไปสวัสดี Little Nat Sione, innit? And her excruciatingly loyal companion. ฉันว่าอยากจบเร็วอะ You two have done quite a bit of damage to my business interests. But I must grudgingly give you some credit. What was once a mere annoyance has become remarkably problematic. Fortunately, I pride myself on my problem-solving skills. ในไม้กระถาหรือกิ่งไม้ค่ะ Come now, you can do better than that. เรียบร้อย ขอบคุณสำหรับจบเร็ว แกยังไม่ตายได้ยังไง ไม่แกยังไม่ตาย เอาไปกิน แกถึงไปนะเอาจริงๆเนี่ยแกยังลุกขึ้นมาได้ Crucio! ไม่นะโปเทโก้ก็ได้จ้า Natty! No! Natty! เดี๋ยวทำไมมีผีอยู่อย่างนี้ แล้วมึงดูหน้าผีนะ
ทุกคนดูหน้าผีสิไม่อยากบูลลี่แต่เขาทำอะไรกันอะ Are you sure you are up for a visitor? Yes, Mother. I feel fine, and it will do me good to see my friend. Very well. But do not overdo it, Natsai. I know, Mother. It is good to see you, my friend. I'm glad to see you're doing so well. I am doing better than it appears. I am only here because my mother insisted, just to be safe. I was relieved when she told me that you were all right. Only because of you. How are you feeling? Well, I've had better days, but Nurse Blaney says that I am on the mend. I'm sorry, Natty. It's my fault you got hurt. What? No! Do not blame yourself for this. The moment that I saw Harlow aim his wand at you, well... You quickly made the choice to protect me. I did what I had to, and I would do it again. I could not simply stand there and let you get hurt. Then I shouldn't feel guilty? Of course not. There was nothing that you... Oh my... I cannot believe that it took me this long to see it. He made a choice. Based on instinct, my father. You, my friend, are no more to blame for my injuries today than I am to blame for my father's sacrifice years ago. From what I know of him, it seems there's a lot of your father in you. That's very kind of you to say. I hope that you are right. This has all been a bit much, hasn't it? Taking down Harlow and the rest of Rookwood's lot. But we have done it. Rookwood is dead, Harlow is on his way to Azkaban, and the rest of them are on the run. A few of the dregs will still be about, fighting for their lost cause. But Rookwood's enterprise has fallen apart. Everything is safer now because of us. Because of you. Thank you, but we make a formidable team. You, my fellow traveler, have enriched my time at Hogwarts beyond anything I could have imagined. Thank you. I believe your friendship to be one of the most important in my life. Thank you for coming to visit me. It is always good to see you. เป็นไงล่ะเธอเข้าใจการเสียสละของพ่อเธอแล้วใช่ไหมนาทรายเอาละสำหรับ EP นี้ EP เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ก็ขอตัวลากันไปก่อน ลืม Adios